Kaze mu kiganiro tera imbere mutegurirwa n'igisata co kumenyesha amakuru co mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano. Inyuma y'ingendo umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano yagize mu ntara zitandukanye zigize igihugu c'u Burundi kugira ngo yirabire ko ibiciro vy'ibidandazwa vya nkenerwa ku masoko vyubahirijwe, yongere yirabire ibikorwa abenegihugu bariko bararangura mu ntara zabo. Yasanze hari intara zubahiriza ibiciro nk'uko bisabwa na leta, ndetse n'ibikorwa vy'iterambere biriko birarangurwa n'abenegihugu. Mu ntara yasanze zubahiriza ibiciro n'abenegihugu bari mu bikorwa vy'iterambere gusumba ahandi, ngo iyiza ku isonga ni intara ya Muramvya. Ni muri iyo ntumbero igisata co kumenyesha amakuru mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano caciye kigendera iyo ntara kugira ngo kirabe ibijanye n'intwaro, umutekano n'iterambere ingene vyifashe muri iyo ntara. Muri kino kiganiro tubashikiriza ibijanye n'iterambere muri iyo ntara, aho twagendeye koperative y'abarimyi b'imboga. Buramatari w'intara ya Muramvya atabenegihugu baramaze gutahura gukorera hamwe mu makoperative ko arivyo bibafitiye akamaro gusumba kuba nyamwigendako na kare ngo ubugirigiri bugira babiri. Intara ya Muramvya iri mu ntara aho abenegihugu bayo bamaze gutahura ko iterambere ryabo ubwa mbere ritegerezwa kuba rishingiye ku burimyi n'ubworozi. Intara ya Muramvya iri mu ntara zimaze gutahura cyane gose yuko abenegihugu bateza gukorera hamwe mu makoperative kugira ngo iterambere ryabo riboneke. Ni wa mugani bavuga bati tubiri tuvurana ubupfu, kandi bati ubugirigiri bugira babiri. Abenegihugu rero baramaze gutahura cyane iyo myibutsa y'abasokuru badukurira, ari naco gituma ku mitumba yose 99 igize ino ntara nziza ya Muramvya abenegihugu barijukiye gukorera hamwe mu makoperative. Amakoperative nga mu ntara ya Muramvya ari ku mitumba yose nk'uko nabishikirije, kandi ameshi akorera mu gisata c'uburimyi n'ubworozi. Ego hariho n'ayandi makoperative akorera mu gisata c'ubudandaji, hari hayandi makoperative akorera mu gisata c'inyubako, no vuga nk'ayabumba amatafari canke ayegeranya imisenyi, bijya bikoresho byose mubona byo kubaka biva mu nzuzi. Ariko ahanini amakoperative akorera mu gisata c'uburimyi n'ubworozi mu ntumbero yo kugwiza umwimbu. Ngaha rero mu ntara nziza ya Muramvya turafise amakoperative atari make amaze gutera intambwe, aratera imbere muri iki gisata na cane cane c'uburimyi. Turafise amakoperative uno munsi ari ku rwego rwo gushorera umwimbu wayo mu zindi ntara. Turamaze kuronka amasoko hirya no hino mu gihugu, aha twavuga nko mu ntara ya Gitega eka no mu gisagara ca Bujumbura. Abahurikiye muri aya makoperative uno munsi bageze ku rwego aho basaba yuko boronswa n'amasoko hanze y'igihugu kugira ngo igihugu gishobore kubungukira mu kuronka amafaranga y'agaciro, ariko kandi n'umufuko w'umwene igihugu aba ari muri iyo koperative kugira ngo nawo ubisununure uronke amafaranga. Twebwe ngaha mu ntara ya Muramvya naho nkuko n'ahandi hose mu gihugu uruzuba rwaduciriyemwo rukaka mu gihe ibigori bitari bwakure, twovuga yuko Imana yadufashije ku buryo turavye umwimbu muri rusange ntiwagenze nabi cyane. Akarorero ngira ngo haraho twagiye turaca mwabibonye yuko hariho ibigori bisa neza biriko birimburwa. Umwimbu rero warabonetse kandi si muke,
ariko icyo turiko turakora uno munsi ni ukukingira. Twarafashe ingingo aho twariko turabona yuko abadandaza batandukanye bo mu mico itandukanye y'igihugu birirwa baranyuragiranwa hirya no hino mu bene gihugu begeranya umwimbu abene gihugu baronse, aho twavuga nk'umwimbu w'ibiharage eka n'umwimbu w'ibigori. Twaje tuvuga tuti rero nivyo ntitubujije abene gihugu yuko bashobora gushira umwimbu ku isoko kugira ngo bashobore kuronka udufaranga to kwikenura muri ibicankwa biriya, ariko kandi twaje dufata ingingo mperekeza, dufata ingingo yuko abo badandaza biriko baranyuranwa hirya no hino mu mihana bahendesha bene gihugu dufaranga tw'intica ntikize kugira ngo umwimbu wabo baje kudandaza mu yindi mihingo y'igihugu bawunguka ko amafaranga menshi. Ivyo tuba turabihagaritse, tuvuga tuti umwene w'igihugu yifuza gushora umwimbu wiwe naba ari wenyene yifatira ingingo awujana ushikane mu isoko, maze abo badandaza nabo baze bawutore ngaho mu isoko. Iyo ngingo rero yadufashije cyane kandi n'ubu turacayi ishigikiye cyane yuko abadandaza banyorogiranwa mu mihana abo tubahagarika, hanyuma urudandazwa rubandanye rukorerwa mu bibanza bizwi ari vyo amasoko. Nta makengero dufise yuko ngaha mu ntara ya Muramvya umwimbu wifashe neza kuko turanavyiboneraho tugenda turaca ku buryo rero uno munsi ico dufasha abene gihugu ari ukubahamagarira yuko bobungabunga umwimbu baronse kugira ngo babandanye baziganiriza kazoza. Nitwifuza yuko ejo ikiza c'inzara co twinjirana kubera yuko abene gihugu basesaguye umwimbu wabo kandi twari twaragiwe amahigwe yo kwimbura neza, kandi turanashima kuko abene gihugu nabo baramaze kubona yuko inda uyibwira ico uyirarije utayibwira ico uyihaye. Twaraganiriye n'abahurikiye muri koperative irimo imboga ariyo turabigwe ko ubwiza bw'imboga. Baratubwiye ubwoko bw'imboga basanzwe barima n'ingene bigenda kugira ngo baronke isoko bashoreramwo umwimbu wabo. Turarima imboga, turarima n'ibigori mwabibonye, turarima n'ibiraya. Koperative yacu nayo kugira ngo ivuke twebwe twagumye twumva ingene hirya no hino bahimiriza abantu, tukumva ingene abantu bagiye hamwe ibintu byabo bice bigenda neza. Duca natwe turiyumvira dutangura turaje hamwe. Ubwa mbere twarishira hamwe ryitwa Murimyi Tera Imbere, ariko twarashishikaye turaduga duca dusanga twoba koperative. Ariko mu nyuma tumaze kuja hamwe twaciye twitura mbere nyakubahwa buramatari wacu kuko twari dufite ikibazo kidasanzwe aho twashora umwe hariya ugasanga turabuze nyine dukora no kurima bikatugora kuko hari hageze igihe dushoye ibyo dushoye tugasanga ntacyo turonse ko abakomisiyoneri bari bakitwiziziye nyagihe. Ariko tumaze kwitura umurongozi wacu umuvyeyi nyakubahwa buramatari yaciye akora ibishoboka byose, agenda ashika Bujumbura, arashikira umukuru w'igisagara, baca baraturondera ahantu dushikiza uwo mwimbu, ujya mwimbu mwabonye turima. Umwimbu dushora Bujumbura, turashora imboga z'ubwoko bwose, ngira ngo notakoze babwira no marakanya kanini cyane, ariko reka ngerageze ku mazina yizo izishoboka ko ni nyinshi cyane. Twe turarima amashu, turarima amashu frere, turarima amashu rouge, turarima amakaroti, turarima amapwaro, turarima amasereri, turarima amaepinare, turarima ya makurujete mwabona hajya anya. Ni nyinshi cyane, ni nyinshi. Nizo rero turazishora Bujumbura mu isoko yo mu Ngagara imisi yose. Twe nta gisibo dufise na rimwe, tupakira imisi yose kandi dupakira mu miduga minini kuko turatwara amatoni ku munsi umwe, turashaka gutwara nk'itoni nka 20. Turashorera rero ubuye nyakubahwa buramatari wacu naca atakoze, ubu twaramwituye turamwereka yuko umwimbo wacu ari aho udupfana iyo tutari dufise ingene aho dushorera hakwiye. Tumumaze kumwitura yaturondereye n'iyindi soko Igitega,
naho nyine Igitega ubu turashorerayo, kandi nyakubahwa amatari n'ubu twakomeje guma tumwereka ko umwimbu wacu ari mwinshi rwose, n'ubu dufise umwimbu mwinshi. Twarasabye ko twoshorera no hanze y'igihugu, tugashorera hanze y'igihugu, kuko dushoreye hanze y'igihugu twe turabona yuko byotugirira ikimaze cyane ku ruhande rw'abarimyi, amakoperative twotera imbere, kandi byogira n'ikimaze no ku gihugu, kuko twe turabyizera neza tukabona ko dushoreye hanze y'igihugu dufise umwimbu mwinshi, ntitwabura ico dushora, kandi tworonka ifaranga ry'agaciro, tugatera imbere n'igihugu cacu, tugashishikara tukagiteza imbere. Abanywanyi b'iyo koperative irimo imboga ngo barabona akarusho kadasanzwe ko kuja hamwe, kuko ngo birabafasha no mu miryango yabo, ngo ntawubura ico afungura canke ngo umwana abura amafaranga y'ishuri. Koperative iramfasha cyane, kuko kuva tugiye muri koperative biratworohera, na cyane cyane twarateye imbere aho tugiye muri koperative, kuko kare umwe wese yarima imboga ku gatwe kiwe, hanyuma tukabura iyo tuzishorera. Mugabo aho tugiriye hamwe byaciye byoroha, ingene dusaba abaturongoye ba nyakubahwa barongoye ino ntara, umuvyeyi wacu Buramatari aratugira imbere kugira ngo turonke ingene aho dushorera umwimbo wacu w'imboga, kuko kare byaratugora, twarashora tukaza twikoreye amaboko ko ntacyo twaba twarose. Ariko aho tugiriye hamwe muri koperative byaciye bishoboka. Ubu rero iyo twimbuye umwimbo wacu turawushora bikagenda neza, mu mufuko tukaronka, kandi tukaronka, kuko izo mboga ntituzishora zose, tukaronka n'izo dufungura kugira tugire amagara meza. Kandi ngira mwatubonye, kuko twebwe hagiye iwacu muri koperative nta n'umwana dufise agwaye kwaje, kubera imboga ziratugirira akamaro cyane, kuko turazifungura tukongera tukazishora. Turashiramwo abakozi, kandi na twebwe turashiramwo ukuboko, kuko hari abataba babizi tuba twangaje tubamugaye bavuye ahandi, hama tukabereka nyene babikora. Turashiramwo abakozi kuva dutanguye kuronka iyo soko. Ubu twarisununuye mu bitari bikeya. Musa twebwe muri koperative nta mwana birukana ku ishure ngo yabuze mu mahera ya minervare, kandi muri koperative twebwe nta iyo hageze ko turima ntawubura amahera yo kugombora nk'ifumbire, kuko turi hamwe tuca tuguranana, tukagurana muri koperative kugira umunwanyi ashobore kugombora, ntihagire n'umwe acererwa ku gihe, kuko iyo tuba turarima ni ugusiganwa n'umwanya. Nicyo gituma koperative dufite akamaro kenshi, kuko nta ucererwa ku kintu na kimwe, kuko turi hamwe. Baratubwiye kandi intambwe bageze ko n'ivyo bifuza gushika ko muri kazoza, harimwo no gushorera umwimbo wabo hanze y'igihugu. Koperative yacu twari twatanguye turi bakeya, twari twatanguye turi abantu bashika nka 25, ariko uyu munsi bamenyesha ubu nyene ko dufise abanywanyi bashika 56, kandi twese turi ku kivi. Twatanguje ubwa mbere, twabanje kwipima ngo turabe ko twese tubishaka. Turabwira abantu bose ati nimuze tuje hamwe. Mu kuja hamwe twaciye dushiraho umwanditsi aratwandika twese amazina, tuja tuvuga tuti ko ari umunsi wa mbere reka utanguza amahera 500 yo kwiyandikisha. Bose baca baraza bariyandikisha. Aho kwari kugira ngo turabe yuko bose ku by'ukuri ibyo bintu tugomba gukora babishaka. Mu nyuma duca turashiraho amahera 3,300. Twe twatangwa turi hasi cyane, turashira 3,300 duca biradufasha mu kugira ngo tugende gutunganya ibijyanye na sitati yacu ya koperative. Bazi ko bisaba inzandiko, bigasaba gutunganywa neza. Mu nyuma duca rero turashiraho umutahe w'amafaranga 16,000. Yose hamwe acaba 10,19 ku mwanya. Niwo mutahe twatanguje. Duca rero turavugana tuti
twese tugende turime, tuze turegeranya twimburira hamwe, turimira hamwe twimburira hamwe. Ubu kugira ubu munsi rero twebwe turateye imbere biciye bifatanya n'uko kuntu mwumva abavyeyi bacu dongozi zacu zabumye tuje imbere mu kuronka amasoko yo dushorera. Ubu kugira ubu munsi imbere tugeze ku rugezo twifuza kuronka imodoka y'iwacu twopakiramwo iyo mwimbu yacu, iyo mwimbu wacu twimbura, kuko biratugora iyo turiko turashora umwimbu wacu. Murana tumako imiduga tugakotesha, tugasanga twakoresheje uburyo bunini. Ubu kugira ubu tugeze ku rugezo dushaka yuko twogura imodoka. Twarasavye ko twoshorera no hanze y'igihugu, tugashorera hanze y'igihugu, kuko dushoreye hanze y'igihugu twe turabona yuko vyotugirira ikimaze cyane ku ruhande rw'abarimyi, amakoperative twotera imbere, kandi vyogira n'ikimaze no ku gihugu. Muri iyo ntara ya Muramvya ngo barima ibiterwa bitandukanye, ariko hariho ibiza imbere y'ibindi. Eka na ca giterwa njabukamazi c'icayi ngo barakirima bishimishije. Ibiterwa bikuru bikuru bitanga umwimbu hano mu ntara ya Muramvya, dufashe nko kwirima ry'agatasi, igiterwa kiza imbere ni igiterwa c'ibigori. Hanyuma igiterwa kiza ubugira kabiri ni igiterwa c'ibiraya. Ikiza ubugira gatatu twovuga yuko ari igiterwa c'ibiharage. Mugabo aha ntitwibagiye ibindi biterwa bikuru bikuru nk'ibiterwa nk'ibijumpu, imyumbati hamwe n'imyumbati. Rero bivanye n'uburere hano mu ntara bararima imboga zitandukanye, na cane cane aha muri komine ya Muramvya, aho twovuga nko mu mwonga wa Mubarazi, eka no mu gice ca Kibogoye, no muri komine ya Bukeye, mu gice cyo muri zone Busangana, mu gice ca Rwantsinda, ku mitumba ya Nyambo na Gashishima. Umwimbi w'icayi wifashe neza nga mu ntara ya Muramvya, kuko murazi yuko intara ya Muramvya iri mu ntara novuga sinovuga ngo ni za mbere ya mbere irimo mwicayi, kandi yari mwemwo ni mwicayi. Murazi hambavu y'uwo mwimbu mubona ibiterwa by'icayi biba byarimwe n'abene gihugu, hariho n'ihinguriro ry'icayi nga anye mu ntara ya Muramvya. Murazi neza yuko rero iryo hinguriro ari ryo rituronsa mu gihugu cyose cy'u Burundi icayi dushobora kwiheguhereza. Nkuko rero namwebwe amaso abibereka, icayi nga mu ntara ya Muramvya gihagaze neza. Mbere hambavu y'ihinguriro ry'icayi, hanyuma n'abene gihugu mubona bacirimira ku gatwe kabo, hariho n'undi mugwizatunga Honorable Victor ariko aratunganya ihinguriro ryiwe ry'icayi ngahanye mu ntara ya Muramvya, kandi ivyo navyo bikaba bizosahiriza ibitari bike nga mu ntara ya Muramvya. Mu minsi amatwa ansumira atekanya yuko azotangura guhingura icayi, kuko yabanje gutera imirima itari mike. Ivyo rero novuga yuko bifasha intara ya Muramvya, bigafasha n'abene igihugu bo mu ntara muri rusange. Mu bikorwa vyabo abarimyi barakenera abahinga babafasha gukurikirana imirima yabo. Uwurongoye ibiro vy'intara ya Muramvya bijejwe ivy'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije yaratubwiye ingene bakurikirana ivy'uburimyi kugira ngo abarimyi baronke imbuto n'ifumbire ku gihe. Gene dufasha abarimyi nuko tuza turababa hafi, aho tuza turabagirisha amanama tubicishije kuri twebwe nyene canke tukabicisha kuba duserukira. Rero iyo hageze igihe cirima, aha ndavuga nk'agatasi canke impeshi canke kurima mu mwonga, turegera abarimyi hanyuma tukabagirisha inama, tukumvikana ibiterwa bikuru bikuru tugiye kurima mu karere kanaka. Dufate nk'akarorero, iyo hageze yuko turima nko mu mwonga, turagendera imyonga itandukanye, tukavugana n'abarimyi baba barimira muri iyo myonga, tukumvikana igiterwa tugiye kurima, tukashinga n'ikirangamisi igihe tuzotangurira kurima n'ubwoko bw'igiterwa tuzoharima. Natwe
abo mu gisata c'uburimyi tugaca tugenda kubaronderera imbuto zirobanuye. Ikindi nuko duheza tukegera abarimyi tukabahimiriza kugira bakomande ifumbire. Rero ifumbire bamaze kuyikomanda habasigaye yuko bazoyiriha igihe leta izoba yatanze uruhusha kuko abenegihugu batanga amafaranga yo kugira baronswe ifumbire. Mu kiringo cirima ry'agatasi nuko ico twabonye hagiye haraka uruzuba, mugabo muri rusange twovuga yuko naho hatse uruzuba umwimbu wagenze neza, bivuye yuko abarimyi twari twabahimirije barategura amasi yabo hakiri kare, baranaheza baterera ku gihe. Natwe kubituraba twari twagerageje kubegereza imbuto, zaba imbuto z'ibigori, zaba imbuto z'ibiraya, eka n'ifumbire leta yari yagerageje yayitanga hakiri kare, naho ifumbire abenegihugu bifuza batagiye barayironkera ku gihe. Rero ivyo vyuko ifumbire itabonetse ku gihe, na cane cane ifumbire yo mu bwoko bwa totahaza, twovuga yuko biri mu vyatumye umwimbu tudashika kwihangiro twari twifuje, naho n'uruzuba rwaduciriyemo. Mu kwitegurira impeshi, icambere nuko twahimirije abarimyi batangura kurima hakiri kare, batangura gutegura amasi hakiri kare. Bivuga yuko twebwe hano mu ntara ya Muramvya twatanguye kwitegurira impeshi neza na neza mu mpera z'ukwezi kwa mbere, hanyuma mu kwezi kwa kabiri babandanya bategura isi, bongera bazana n'umwavu w'ikirundi bawegereza aho bazotera. Twaranagize n'amahigwe, leta yatanze uruhusha hakiri kare kugira abenegihugu bashobore kuronka ifumbire. Ikindi no canamenyesha nuko ifumbire isanzwe ikoreshwa ku rugero runini ariyo fumbire yo mu bwoko bwa imbura hano mu ntara iwacu. Gushika uno musi turabona yuko iri ku rugero rushimishije, aho mu bubiko bwose bw'amazone uno musi hariho iyo fumbire bakoresha mu gutera. Ikindi novuga nikijanye nuko abarimyi nabo baciye batangura kurima kuri uno musi uri hejuru, nuko twovuga yuko ibice bishika 50 byaba 60 kwijana baza barahejeje gutera igitegwa cibiharage. Kindi tubandanya dukora no guhimiriza aho basanzwe barima igitegwa c'imboga, na cane cane mu myonga, kugira muri kuno kwezi kwa kabiri n'ukwezi kwa mbere batere igitegwa c'imboga, ku buryo mu kwezi kwa kane n'ukwezi kwa gatanu izo mboga bazoba bazisoromye, hanyuma bace binjira mwirima ryo muci aho baca batera bamwe baca batera ibiraya, abandi bagatera ibigori. Barangiza batera kamo abatarijukira kuja hamwe mu makoperative ngo bahamvye abandi, kuko barayamaze ngo inyakamwe inyagimwe. Notera abataraje mu makoperative, ahubwo novuga nti barasigaye inyuma cyane, kuko nyamwigenda ko ntarimira impeshi. Iyo umuntu atari muri koperative akora we wenyene ku gatwe kiwe, abura ibintu byinshi, icyo akeneye ntakironka. Ariko ari hamwe n'abandi aca agenda muri koperative akagurana kugira ngo ikintu cyose akironke ku gihe. Nicyo gituma notera kamo abatarinjira muri koperative baje hamwe n'abandi kugira ngo bakorere hamwe n'abandi, kuko iyo umuntu ari hamwe n'abandi ntacakena. Ikibazo cyose agize acabwira abo biri kumwe bakakimufasha, hanyuma rero bigatuma ubuzima bubandanya bugenda neza. Twotera kamo rero abandi bene igihugu bo mu ntara Muramvya, abatoba barajijuka kugira ngo bahamvye abandi muri uwo mugambi wo gukorera hamwe mu makoperative, canke gushira hamwe isi ndimwa, kugira ngo nabo
bahambye abandi umwimbu ugwire bakore bashira hamwe gutyo bagabure umwimbu mugabo bakoreye hamwe kuko bifise inyungu nyinshi. Aha ni ikiganiro kirangiriye nawe utaha. Nihabekwa arafisa abamufana nihabekwa ngwarakundo buremye nihaberewe arafisa abamufana nihabekwa nihabekwa